Ko te waka haurua he kaupapa whānau, he mahi a ngā mātua tīpuna. Ko te painga ki au, te kōrero atu ki te mea atu ki te tangata, e taea ana e au ēnei mea katoa i taku kotahi. A koe me whai koe i tētahi mihini ahau karekau. Ko te kaupapa e haere nei ki Kaiteretere o te wiki nei, ko te hui ahurei o Te Hau Kōmaru. Ko tēnei tau ka hui ki konei, ki tēnei pito o Te Waipounamu ki Te Tauihu. I tīmata tō mātou haerenga mai i Tauranga Moana, wehe atu mātou i Tauranga, ka tau atu ki roto o Ahuriri, kotahi wiki tō mātou noho ki roto i Ahuriri e mātai ana i ngā hau, kia pai te whakaheke mai ki te tauihu o te waka nei. E rere poipoi ana te waka i runga i te moana nui, kua tae pai, kua ū pai mātou. Kua tae mai nei ngā waka e kawe nei i ngā kōrero kua whakatakotoria ki runga i tō tātou marae. I roto i ngā mahi o te wiki nei ka tū ētehi momo wānanga paku kia haere mai ngā tamariki o ngā kura kia titiro ki ngā kiriata o ngā mahi whakatere, kia piki ake ki runga i ngā waka, ā, kia tupu ake rātou hei kaipupuri i ēnei kōrero kei a rātou te mahi nui i tēnei wā. Ko te wāhi ki au e hiahia ana kia whaka, pērā me te reo, kua whakakōngia te reo, ko taku hiahia kia whakakō i te ao waka hourua. Ka rongo au i taku tata, ki ō tātou tīpuna, ki ō tātou atua. Engari ka rongo hoki i te whakatinanahanga o ngā kōrero katoa i whakapakeke mai i ahau. Ko te mānihi kai o Tātākiri Panapana ka rau i runga, ka rau i raro. Ko te waka haurua he kaupapa whānau. He kaupapa manaaki te taiao, he mahi a ngā mātua tīpuna. Kua haramai rātou ki konei, kua whakatere waka rātou, ko tā mātou mahi ki te whai i ērā tapuwae. Tūturu ō whiti whakamaua kia tīna! Tīna! Haumi e hui e! Tāiki e! Ko te mahi nui hei whakaora tonu, hei whakaora pai i tēnei mahi, Ko ngā huihuinga pēnei. I te wā ka karangahia tētehi hui, me tae ake ō tātou waka kia poupoua ēnei mahi ki te hinengaro o ngā tāngata katoa o Aotearoa, kia pono rātou ki ngā kōrero a ō tātou tūpuna, kia pono rātou ki ngā mātauranga a ō tātou tūpuna, kia pono hoki rātou ki a tātou te Māori.